ilitum labangso adim along pen ilitum parisi kecheng along pen kami ilitum chethanlo. Labangso Karbi Anglong Charli Asong asai hem along ilitum kachesong pon ke, ilitum ke sit-in demonstration. Dei, ilitum labangso peaceful demonstration si ilitum participate ta ilitum kangni. Lapen pini ilitum labangso demonstration kangni pen ajahak atum nangpulo, labangso kachesong la nanglitum violence keklem pu nelitum aphan approve ave. Pini ilitum labangso kachesong along ilitum violence nangklem, ilitum non violence si keklem. Dei, non violence si ilitum akatiman si ilitum kachehang. Kali ma kalang dei? Kalang. Paturi neli methang matame ningduklo. Labangso adim along masi kachesong along pen nelitum aphan sitame jakong nangpapomji aphan sitame kisuman atum vanglo, penang an ilitum alam kami nangtanglo. Bonsitame participant atum chethan kopilo, kachesong ining ding nangji, lapen kachesong lakledet nangji, lapen kachesong iphi chiruiledet nangji. Kali ma kalang dei? Kalang! Laso ajoine si pini ilitum ladak ako puthot chetong pulonglo. Lasi pini abangke non ilitum a-result atenglo, non nang ilitum akethe keding atum kachingvai pipo. Lasi halabangso kachingvai along kopi solution si kevangji ma, halabangso solution ilitum abangphutin sitame ilitum chongkong dun lonang. Lapen pini labangso solution pen ilitum aphan nangkachingvaipi, labangso resolution pen ilitum aphan Karbi Anglong, Karbi arat aphan anuttin abangphutin aphan aning po-i, aning paduk di det pu abangsi neli ning pipon parpiklo. Athema rat akemang isonvet, labangso isonvet abangke, labangke eviction. Labangso eviction aputhak abangke alanglitum kopisi kachingvaiji ma, kopi decision si ke-enji ma abangke, lake pini si ilitum thepon longpo. Lasi non amat ke ilitum ingsamjin pen chesong lonang, lapen ilitum non amat ke ilitum ladak bang aphan pasi saksi pin pen, bang aphan patikdar dundik pin pen ilitum donang. Dei, ilitum aphan son suri akesung ilitum vang sitame, ilitum dothip lonang, chesong thip lonang, arjap thip lonang, neli methang ma sitame neli dam phichi lode, nanglitum sitame dam, nangtum ta nangli phichi lode. Neli ke patumi hejong, patumi hejong tame ningjelo. Pini labangso Karbi Lo Charli Asong pen kejapon, ladak, labangso kachesong along, neli ketia ta neli nephi chiruire pu neli ke, pu nanglitum aphan si lamchak nangpilo, patumi ta neli phi chiruire. Patumi labangso flag tumi bungdak, labangso flag tumi bungdak neli mek pi pupu. Labangso flag se flag jongjong kali. Labangso flag ke ilitum Karbi akhei akemang. Lake Karbi akhei akari. Labangso flag ilitum man, man pinangji. Sitame labangso flag tumi bungdak. Lake mane ot nanglo tum tumi bungdak. Labang ke chokche. Dei, chokche. Labangso flag tumi bungdak abang ke chokche. Ladak vangji pulo tangte, ajo pirlo, 1, 2 baji, 12 baji, pulo ta me jang pulo lagi vang. Non pu apor si rat dokpok si vang nangji ke dak. Ahoksa! Rat dokpok si kopi vang nangji ke dak. Yes! Karbi Anglong arat akari, Karbi Anglong akemang kopilo. Dak rat atum along si vang nangji ke. Ajo pirlo lagi vang nangji kali. Hok sar ke hok. Ajo pirlo bang ahem kedam ke komat atumlo. Kanghu atum. Kali ma kalang dei? Kali ma kalang? Lasi ilitum, an abangke ilitum pulo, tarik 20 an kachesong abangke ilitum ingsamjin pensi chesongji pulo, labangso kachesong ilitum pini dak ilitum puthot chetong thulonglo, lasi ilitum kadokave sitame ingsamjin pen ilitum donang, lapen ilitum slogan hangnang, sitame ilitum bang aphan pasiksang nangne. Bonsitame result jongsi hingnodak pulo tangte, hala abangke mo ilitum apor le ilitum chethan donang. Lasi non abangke ilitum, non abangke lapu donang, slogan hangnang, ilitum komane lun kelun nang, do pon lun tame lun nang, komane lam kechethan kangtung do pulo tangte lam bang chethan donang, sitame pini abangke, ilitum abangke, ilitum violence alam abangke, ilitum abangke chethan pon nangnelo, ilitum komane akhei aphan ilitum kangton pon nangji pon abang pu pini abangke ningje pon nangne, athe pini abangke nang sikul ta ilar pon. Pini ilitum chethan pon nangji ke, komane akhei, komane particular akhei aphan ilitum chethan pon nangji kali. Pini ilitum chipu nangji ke, non kechengsi ilitum ademand abangke lalo, ilitum akemang kopi ma hala abang ilitum chesong pen nang. Ilitum akemang ke PGR, VGR longlelo. Haladak illegal immigrants, haladak angtan pen kevang, aron re pen kevang atum aphan tharle nangji pusi pini abangke ilitum kachesong. Dei, apotsi ilitum haladak alam le chethan ponnang, kaprek alam abangke, ilitum kaprek arni le ilitum ako chethan ponnang, lasi pini abangke, ladak kadokave sitame, mesen a-result ilitum pini longponpo, arjupon longpo pensi kadokave vanglo, kadokave aphan sitame pini labangso kacheso along kevangpo, nanglitum kadokave sitame nanglitum aphan welcome lo, lasi nanglitum kadokave dak ingsamjin pen atum donang, chesongpon rapet lonang, jongila su sitame ingit himona, medak sang dodunji, dei matha nangli, neli ta nahok damde. Mo jongsi police le vang, army le vang, neliphan pale kono ta nang. Dei, number one lo neli captain of ta, dei, neli dak sa dodunji. Mo jongsi nangli kono ta nang, dei, kadokave, choro lo.